Wiedziecie derby, że tutun czas przerotają iżo lata do toho miał swój zapoczatk w susodnych krajach, w Polskiej perestrojka a tak dalej, w ruskiej nastawa, a to nie na Niemsku tedy NDR nie szło. W Wukodzie są byli jac niemierliwych czasów. Ludzie są so starościli do przychoda, że na nas jedzie. Zapad je ze złotorynym boczkom přiladował, a nie wiedział, co będzie. Ja muszę też o tym ryczyć w osobinstwie, że som ja był 80 první kroč v mojim življenju v Zapadzie na einem slibonym kwasu, som tam z jednym hosťom ryčiť smiel a tu nie prawo to ja z toho nepoň, že sme jedno tu nemské. A da som ja jemu tedy iščen odmluvil, kaž ja naše hranice a naš systém znajem, to mu jac doživiť nejdemo. A lito pozdíšo so naraz sviet sypne. Fakt je, že je v druhém poliče oder popromzno znalieča 1980 pytnič było, że so w towarzności jedne wielkie hibanie odwiwa, że Čikiš, Berliner knieża nie mają jac ten wpływ na bazu, a że tylko nowych inicjatywów nastawają z bazy, ki se przejają inaczej przychod. Nikt pa nie wiedział wtedy, do którego smiera, nikt nie miał żaden koncept, niektórzy są celi jenoż wotoryne ranice, a puczować po świecie, jac nic. A nikt też nie na to myślił, że by wodzącnający się ten wtedejszy system socjalizmu zmienić. To je potom z każdym tygodniem so przywodziło, a najbardziej są te poniedzielnicze demonstracje, przede wszystkim w Lipsku so zapoczynali, gdzie są też serbscy studenci obdzielili, a drugie, albo też streżanskie demonstracje, nic naposled też w Budyszynie, te nie są pola sobą nie możli, tam bych Serbia podla. A to by ten započatk tej tak menovanej mierliwej rewolucji, gdzieś nikt tu nie na namoc myślił, ale skiery na to, że dobier sobie te zmiany stać, kiedy się ludność przeje, a to są byli swoboda, media swoboda, puczowanskie prawa, etc. pp. Bo wiele jac nie najpierw nie szło.